E brate, hoćete doći večeras sa mnom, a? Pa gde sad opet? Ma treba da se nađem s onom devojkom što sam Nije opet ona crkvi. Znači dobit ćemo bate. Rekla mi je, bit će ona ovdje oko 12, a sada evo jedan je. Ja ne znam zašto nema je, znam da doći će. Što se vas dvoje nervirate, samo 5 minuta čekajte. Ja znam da ona doći će. Veruj mi ti brate, nisi normalan, čekaš devojku ispred njenih vratima. Iskren da budem, ja se malo plašim da ne dođe nje čale da me zgazi. Ja uvidi njega šta mi radi, ma ko će brate da te zgazi. Reći ću mu da mi je drugarica, znamo se iz škole ona i ja. Ma ti si lud, što me zasmejavaš, došao si joj ispred vratima. Reći ćeš mu da ti je drugarica, pa se niko nije naivan. Rekla mi je, bit će ona ovdje oko 12, a sada evo jedan je. Ja ne znam zašto nema je, znam da doći će. A što se vas dvoje nervirate, samo 5 minuta čekajte. Ja znam da ona doći će. Sat vremena kako ja je čekam, sve zbog tebe umirem od straha. A šta ako izađe njen tata? A šta ti misliš? Samo se ti plašiš. Ja rekao sam ti da ne dođemo sa njim, ti si navalio, ne znam šta ti bi. I kako samo da ga pustim kad je on naš brat? Neka tuko oni nas pa mi njega. Čekaj, čuo sam neko dolazi. Ma ne bre, pusti ga, laže. Šta ti je brate, šta sudaraš? Rekla mi je, bit će ona ovdje oko 12, a sada evo jedan je. Ja ne znam zašto nema je, znam da doći će. A što se vas dvoje nervirate, samo 5 minuta čekajte. Znam da doći će. Nije u redu više koliko mi čekamo ceo dan, ovdje ja samo gladne. Maka sandvič da nam daš, nema veze šta ima unutra, više salame, može i pašteta. Kod mene nema dijeta. Aj može čašu mleka I požurimo. Rekla mi je, bit će ona ovdje oko 12, a sada evo jedan je. Ja ne znam zašto nema je, znam da doći će. A što se vas dvoje nervirate, samo 5 minuta čekajte. Ja znam da doći će. gdje ideš sad? Šta ti je odjednom? Ma pusti je brate, vidiš da nema ništa od nje, pusti. Aj, stvarno otišu. E vidiš sad, vidiš šta si uradila? Pa nije lepo to tebe, dečko se naljutio. Vidiš brate, niti krofnu mi nije doneo, niti sandvič mi nije doneo, ni ništa. Neka. Kako samo da ga pustim kad je on naš brat? I kako samo da ga pustim kad je on naš brat? Ako njenčale dođe ja ću da pobegnem. Da snimaš? Snimam Pa što sada snimaš, pičko? Rekla mi je, bit će ona ovdje oko 12, a sada evo jedan je. Ja ne znam zašto nema je, znam da doći će. Što se vas dvoje nervirate. Budi uvijek tu u sredini. Dođi vam sama, ne tu vatim kao. Dođi vam u sredini. Samo da ga pustim kad je on naš brat. Neka tuku oni nas pa mi njega. Ma ne bre, pusti ga. Šta si udari?